غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Marilah kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 137. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hafizahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Baris ke-6 masih membicarakan segala yang membatalkan puasa, yaitu sambungannya melahirkan atau beranak. Jadi bila seorang perempuan melahirkan atau beranak, waktu itu inya puasa misalnya, batal puasanya dengan sebab inya melahirkan itu, batal puasanya. Misalnya imbah tuntong melahirkan, kan melahirkan keluar darah ya Allah. Waktu melahirkan anak itu keluar juga darah. Sekalinya imbah tuntong melahirkan, hari itu ada lagi keluar darah. Ada keluar darah nipas maksudnya. Non keluar darah melahirkan itu ada aja. Nah, hari ini misalnya siang tadi misalnya inya puasa, misalnya kisah puasa Ramadan, lalu melahirkannya, batal puasanya kan. Nah, sekalinya yang melahirkan itu kada diiringi keluar darah nipas, maka isuknya wajib puasa. Wajib puasa. Isuknya kada keluar juga darah nipas, wajib pulang puasa. Sekalinya hari yang ketiga setelah melahirkan keluar darah nipas, nah mau nipas tuh kada wajib, kada boleh puasa. Kada sahnya puasa. Ya bisa jawaban babinian ini nipasnya tuh kada langsung gitu nah. Melahirkan ini misalnya hari ini paling keluar darah nang melahirkannya kada ada nipasnya. Sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari hanya ada keluar darah nipas. Nah, bisa kayak itu. Cuman nang kebanyakannya tuh babinian pas melahirkan tuh bersambung dengan keluar darah nipas. Cuma ada sebagian perempuan yang berjeda, bahkan sampai misalnya 3 hari kada keluar darah nipas, hari yang keempat hanya keluar darah nipas. Nah, selama 3 hari inya kada keluar darah nipas, nah inya wajib sembahyang di situ. Tapi mandi wajib pang dulu setelah melahirkan. Karena nya melahirkan tuh ya nang kayak keluar banyu mani aja hukumnya. Mandi wajib inya selama 3 harinya kada keluar darah nipas, nah situnya wajib sembahyang. Wajib sembahyang kelima waktunya. Seandainya tetamu Ramadan, wajibnya puasa Ramadan. Soalnya di hari keempat hanya keluar darah nipas, nah kada wajib puasa, kada wajib sembahyang namun sudah keluar darah nipas. Ada misalnya beginian kayak itu, berjeda
Tapi memang kebanyakannya bersambung bang. Imbah beranak tuh langsung bersambung keluar dari nipas terus menerus sampai normalnya biasanya 40 hari 40 malam. Nah, atau misalnya kadang kon sebulan sekurang-kurangnya kada sampai 40 hari amun dasar habis misalnya 10 hari aja nih pasnya dasar kada keluar lagi dari nipas walaupun 10 hari aja misalnya wajibnya mandi wajib sembayangnya cuman waktu inya nipas tuh kada sembayang lah selamanya nipas ada wajib diqadha kayak haid juga ada wajib diqadha nang inya waktu nipas itu ada sembahyang. Jadi kada mesti cuman normalnya biasanya 40 hari 40 malam nang kebanyakannya. Cuman bisa juga kurang daripada itu. Misalnya seminggu aja misalnya nipasnya. Nah, betuntung seminggu tuh kada keluar lagi darah nipas mandi wajib. Tangana sembahyang. Tangana waktu sembahyang gitu. Ada jawaban lah jedanya nih 1 mat aja cuman takana waktu sembahyang biasanya bebinian melahirkan baisukan misalnya kada jawab baisukan jam 10 pagi jam 10 lah jam 10 siang pagi masih itu melahirkan ya kan salahnya imbah melahirkan itu kadada dari nipas sembahnya nah sampai waktu zuhur kada jua keluar dari nipas. Nah, pas pas paparak masuk waktu asar hanyar keluar dari nipas. Nah, itu zuhur itu seandainya kada sembahyang tuh wajib diqadha. Soalnya inya kawa itu sembahyang di situ. Karena kada keluar dari nipas antara jam 10 setelah melahirkan sampai jam berapa asar nih. Anggaplah jam 3:30 misalnya. Hanyar keluar dari nipas itu. Nah, di waktu zuhur itu kan sebenarnya inya situ wajib mandi dan sembahyang, tapi karena inya ini karena apakah haur macam-macam lalu kada tagawi sembahyang di situ. Pas keluar dari nipas sebelum azan asar. Asar tuh kalau lagi kalau sembahyangnya nipas. Kena lah wajib diqadha zuhur tuh lah kena. Bila tuntung nipas wajib diqadha sawaktu zuhur tuh nah. Karena di situnya kada keluar dari nipas dan kena waktu salat. Yaitu salat zuhur. Jangan kada diqadha. Ini contoh pebinian nang imbah melahirkan tuh bejeda nipasnya tuh kada langsung. Nah, gitu. Karena waktu sembahyang bang. Nah, melahirkan. Kemudian pingsan. Jadi pingsan tuh batal juga puasanya. Pingsan batal puasanya. Nah, cuman pingsan ini kan batal puasanya lah. Kalau pingsannya tuh berterusan sampai waktu maghrib hanya sadar itu yang batal. Tapi lamun pingsannya setemat aja pingsannya misalnya setengah jam aja makanya sadar hanya jam 5 sore nah itu terusakannya puasanya sah puasanya ini dia batal bikin umibanya itu batal biar membatalkan puasa itu kita nang membatalkan niat biar amun gitu biar aja sudah batal gitu nah biar aja sudah batal gini di kodok nih tuh
daripadanya liut ya kalau kada diminumin atau daripada mati kada apa-apa juga itu batal dulu karena di kodok puasanya. Biasanya orang siop tuh kayak itu kah diminumi kah dulu. Itu tetap batal lah. Nah. Atau mabuk, nih bukan mabuk nih teler nang gara-gara minum khamar kada, mabuk di perjalanan, liut bahasa katanya, liut gitu nah. Itu sampai hilang akal, ya tadi yang kayak setengah pingsan lah ibaratnya tuh. Itu apa namanya membatalkan puasa juga. Kalau mabuknya berterusan sampai maghrib tuh deh. Tapi lo setempat aja mabuk di perjalanan. Nah itu terusakan aja puasanya amun sadar sebelum waktu maghrib. Nah pingsan atau mabuk pada seluruh siang ya Allah ya nang sampai maghrib tah. Nah itu nang batal puasanya. Namun jika sembuh tuh siuman atau sadar sebelum maghrib maka sah puasanya. Nah, gitu. Kemudian sengaja mengeluarkan air mani sendiri, onani di siang hari bulan Ramadan puasa batal puasanya, baik dengan tangannya sendiri atau dengan tangan istri. Mengeluarkan air maninya sendiri, besing haja itu batal. Adapun orang temimpi kawin lalu bangun lihat ya ada bunyi mani itu kan kada besing aja itu kada batal puasa, mandi wajib aja di siang hari bulan Ramadan tuh terusakan puasanya. Ini besing haja mengeluarkan air mani sendiri baik dengan tangannya sendiri atau aku kan kada dengan tangan ya cuman digisik-gisik akan maksudnya kebental kan misalnya guring mati harap. Nah sama aja kan itulah. Kalau keluar banyu mani itu batal juga puasanya. Nah. Kemudian sengaja memasukkan sesuatu itu apapun lah ke dalam rongga tuh lubang badan yang terbuka. Nah apa ya lubang badan yang terbuka? Hidung kan terbuka nih lubangnya, paling nggak untung, kemeluan, lubang burit, lubang nang pengamihan itu kan bisa terbuka. Ada penrongga nang kada terbuka ya nang pore-pore nih. Pore-pore ini kan ada lubangnya nih. Kita keluar keringat tuh. Cuman tuh kada terbuka. Ini kada kewajiban kita memasukkan sesuatu. Nah, kecuali orang bersuntik tuh kada batal lah. Kalau bersuntiknya untuk berobat. Nah, jadi batal puasa sengaja memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang terbuka. Seperti makan kan kita lewat lubang tenggorokan ya Allah. Minum ya Allah atau merokok itu berokok. Impus itu bisa membatalkan juga. Soalnya itu kayak makanan dimasukkan walaupun cairan kan, cuman itu mengenyangkan. Jadi walaupun masuknya di gerongga nang kada terbuka, yaitu di sini misalnya dicocok. Cuman sifatnya tuh mengenyangkan, itu batal. Orang biimpus itu batal puasanya. Masukkan sesuatu. Adapun masukkan jarum suntik untuk berobat atau misalnya bebinian hendak suntik KB misalnya Allah bersuntik, itu kada batal. Atau bersuntik nang garing misalnya masukkan obat misalnya untuk berobat itu kada batal. Tapi impus itu batal. Nah ini kita mau ulang aja Bang lah, sudah dijelaskan kemarin yang lubang telinga ya lah, lubang telinga itu bila batal itu apabila masuk lubang yang di dalam itu lah
Lubang telinga nih, nah, ada lubang di luar, ada lubang nang di dalam. Lubang di dalam tuh agak kecil. Kelingking kita gini, bila kita tekan gitu, nah ada masuk nah. Ini kelingking kita nih, kita tekan ke dalam lubang nang di dalam ada masuk. Tapi kalau korek telinga nang halus nih tuh dimasukkan ke dalam itu masuk kam. Nah itu batal lah. Mengorek telinga di siang hari bulan Ramadan pakai korek nang halus tuh, itu masuk ke dalam tuh batal puasanya, baik lubang telinga kanan atau kiri. Nah, lubang hidung itu ya, lubang hidung itu kalau lubang nang di dalam amun mengorek tahi apa tuh karak hidung itu masih di lubang nang di luar, maksudnya lubang nang kada di dalam benar itu kada batal mengorek tahi hidung tuh, tahi hidung ya karak hidung tuh kada batal. Tapi lamun sampai ke sini nah, ini di sini nah. Nah, sampai ke sini memasukkan sesuatu itu batal. Sampai sini. Nah, kemudian lagi lubang tenggorokan, ya kalau sini, ya kalau lubang tenggorokan ini nang bila masuk ke dalam tuh yang batal. Tapi lamun masih di mulut, di dalam mulut nih belum ditaguk, belum batal puasa. Tapi bila ditaguk sudah, nah masuk ke dalam rangkungan itu batal. Jadi mengulum napa misalnya ya Allah itu kada batal lagi mun kada ditaguk. Lubang napa lagi, lubang kemaluan di muka. Nah, lubang kemaluan di muka nih mun ampun laki ini halus sih bang. Ini bisa tertutup juga nya. Ya Allah aman aja tah. Nah, cuman bila kita lah beristinja, bila kita tuh beristinja atau kita mandi wajib, itu diusahakan di ampun lelakian nih. Kan misalnya ampun lelakian ada lubangnya tuh. Nah, waktu kita beristinja tuh kita buka air sedikit, situ kan tertinggal najis, lalu kita simbur atau kita mandi wajib, kita buka sedikit lubang pengamihan tuh nah sedikit aja. Kita masukkan air ke situ. Kita mandi wajib istinja tah. Jadi walaupun kita waktu puasa kada apa-apa. Insyaallah kada masuk ke dalam halus ya bang pengamihan lelakian itu lantas tutup juga. Nah, adapun lubang burit, nah lubang burit itu hati-hati ya bila kita berbasuh bahera waktu puasa tuh. Kan kita orang nang hidup nih bila sudah tuntung bahera tuh tak tutup kulainya. Nah, mun tak tutup tuh di luarnya itu ya. Nang kita istinjai ya lah sampai kesat, bila sudah kesat bersih itu sudah. Aduh, usah dicucuk ke dalam. Nah, itu bila mencucuk walaupun pakai jari kita nah batal puasa kita. Berbasuh bahera dicucuk. Nang lubang burit itu masuk jari ini nah. Walaupun saya ini batal. Rusah nang di dalam tuh rusah, nang di luar aja kita istinjai gitu nah. Kita istinjai, kita berbasuh bahera tuh. Nah kayak itu. Itu lubang-lubang nang terbuka. Itu jangan kita basing aja memasukkan sesuatu. Berarti lamun kada ingat le kada apa-apa ya kalau kada batal mun kada ingat. Nah. Cuman ada lah beberapa keadaan yang mana apabila kita tegawi itu batal puasa kita dan imbah tuntung batal tuh kita kada boleh makan itu nah sampai seharianan. Ada beberapa hal. Nah, di antaranya orang basing haja membatalkan puasanya tanpa ada uzur. Misalnya di siang hari bulan Ramadan kada ada uzur apa-apa, tang makan orangnya kan basing haja membatalkan puasa toh. Makan walaupun sesendok aja nasi, minum walaupun sehirup aja dalam keadaan sadar inya membatalkan puasanya. Nah, sejak batal puasanya itu inya kada boleh lagi meneruskan makannya haram. Haram inya makan, haram inya minum sampai tenggelam matahari.
hanya inya makan, hanya inya minum. Jadi jangan pian menyangka bila sudah batal tuh boleh makan sepanci, tarusakan aja minum sejirat, ada boleh. Bila kita bersengaja membatalkan puasa kita, tanpa ada uzur apa-apa, sejak kita batal tuh kita wajib menahan diri kada makan kada minum sampai tenggelam matahari. Artinya bila kita makan minum setelah itu berdosa kita, kagak minum haram kita. Nah, kalau misalnya sudah batal juga makan seorang ya, nah ada boleh, kada boleh. Lain lah bebinian haratan puasa, sakanya keluar darah haid batal puasanya, itu ada uzur, bolehnya makan, boleh aja minum inya kada berdosa. Cuman sunat inya kada makan kada minum sampai tenggelam matahari. Tapi seandainya makan minum boleh bebinian, karena inya batalnya karena uzur. Kalau kita lelakian ini kan kada ada haid kada ada nipas, tang berokok misalnya kada tahan ban perokok nih, kada tahan lagi, lalu misalnya berokok, itu mimba tuntung berokok nah, lalu makan nah kada boleh makan, kada boleh minum. Amun malaikat rokok bang ya sebilah pulang, nah tahu lah itu kada tahu bang ulun, batal juga sebilah pulang ya, nah kada tahu bang ulun hukumnya itu. Yang nyatanya dulu kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Wajib inya menahan, jangan makan jangan minum, artinya berpahala inya menahan, tapi batal bang puasanya tadi kan berdosa inya, dapat dosa inya dengan bersengaja membatalkan puasa, cuman dapat pahala pulang inya dengan inya kada makan kada minum sampai tenggelam matahari. Nah di situ ada pahala, di situ ada dosa. Nah ada juga macam yang kedua, orangnya ini semenjak inya batal puasanya di siang itu kada boleh makan kada boleh minum sampai tenggelam matahari, yaitu orang yang meninggalkan niat di malam hari sekalipun lupa. Kan kita bila puasa Ramadan itu wajib kalau setiap malam berniat. Sakanya malam itu inya kada berniat, basing haja kah kada berniat, lupa kah kada berniat, siangnya kada sah kalau puasanya lah. Walaupun inya kada sah puasanya, tapi kada bolehnya makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Jadi jangan kita sangka seorang dia kada ingat berniat malam tadi jar, berarti seorang siang ini kada sah kalau dia puasa jar, makan aja seorang dia kada boleh, makan minum kada boleh, wajib menahan, jangan makan jangan minum sampai tenggelam matahari. Dapat pahala panginya menahan itu, cuman dikodok puasanya itu kada sah puasanya. Walaupun lupa, biarlah walaupun lupa. Ya maka lupa jar anu jualnya kada boleh juga makan. Karena kita semalaman tuh sampai lupa juga berniat itu kita nang kurang, kita nang taksir. Tuhan sudah memberi waktu tuh semalaman untuk berniat. Ternyata kita lupa, di mana-mana otak ibarat bahasa kita aja. Jadi walaupun lupa tetap inya kada boleh makan, kada boleh minum, kada maksudnya lupa berniat. Inya kada boleh makan, kada boleh minum seharian tuh kada makan kada minum, walaupun inya kada puasa. Nah, gitu. Jadi jangan dikira seorang kada ingat ya berniat malam tadi jar. Berarti kada sah puasa jar siang nih. Kada sah puasa, cuman tetap kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Nah itu. Ada macam yang ketiga, orang nih batal puasanya kayak ini. Inya makan sahur kan, makan sahur. Inya menyangka ada lagi waktu. Waktu sahur nih masih 5 menit lagi. Makannya kada tahu bang, kada melihat di jam bang, kada mencek di radio di HP. Makan ya. Saya datang kawan. Ikan masih makan gak jar? Kenapa gerak? Masih sahur kalau sudah kurang bang 2 menit yang lalu. Nah
tuh kan puasanya kan sah. Kayaknya makan tuh sudah terbit fajar, makannya tuh sudah siang darinya. Walaupun inya tadi menyangka masih ada waktu sahur, ternyata inya makan ini sudah masuk waktu subuh. Nah berarti puasanya itu kan kada sah. Semenjak itu inya kada boleh makan, kada boleh minum juga sampai tenggelam matahari. Kalau misalnya manu batal juga kada sah juga makannya manalahakan menghabiskan nang sisanya misalnya sangat kada boleh. Sisanya tuh simpan aja kena bagasan kucing enggak? Nah itu perlu juga dikata artinya bila kita makan minum berdosa kita, tangguhin haram kita. Nah jadi berhati-hati aja gitu nah. Cuman alhamdulillah nyaman aja informasi kan di radio dipadahakannya aja. Kalau beberapa menit lagi gitu kan azan dikumandangkan, tahu aja kita sudah start kita puasa waktu itu. Pada boleh lagi makan dan minum. Kada puasa. Tetap juga nang tahutang juga ibaratnya wajib jadi dikodok puasanya gitu nah. Sembahyang tetap kewajiban gitu nah. Masalahnya kada puasa itu kan wajib juga dikodok. Kalau maksud pian tuh asal sembahyang aja walaupun kada puasa. Karena mau soalnya puasa ini termasuk rukun Islam juga kan. Rukun Islam ada 5, 2 kalimat syahadat ya kalau sembahyang, puasa Ramadan ya kalau berzakat bagi yang mampu, naik haji bagi yang mampu. Tetap juanya berdosa gitu nah. Jadi kada kawa sembahyang ini tuh mana palinya kada puasa kada kawa tetapnya tahutang. Tetapnya wajib mengkoda puasanya. Apalagi pian dibalik orangnya pemuasa tapi kada sembahyang, kemaginnya nih tuh puasanya kada diterima Tuhan. Nah, adapun inya sembahyang aja tapi kada pemuasa, insyaallah sembahyangnya tuh asal bujurnya diterima Tuhan, cuman tetap nya berdosa gitu nah. Nang kada puasa tuh tetap hutang, tetapnya wajib mengqadha kada kawa dengan sebab sembahyang tuh lalu dimaafkan ke Tuhan, inya kada puasa tuh kada kawa. Kecuali inya kada mampu lah, kada mampu puasa. Iya itu ada uzur. Itu kada apa kalau ada penyakit. Soalnya bila kada makan inya bertambah penyakitnya atau kada minum obat tuh kan tuh ada uzur. Kada apa. Bahkan inya puasa pun kada wajib kan bagi orang nang kaya itu. Soalnya dengan sebab inya puasa bertambah penyakitnya atau lambat sembuhnya, inya harus makan ya dokter. Kada apa inya makan tuh, makan jam makan pulang siang tuh kada apa. Ini maksudnya orang nang kada ada penyakit, kada ada uzur apa-apa tuh nah. Pas batal inya bersengaja itu semenjak inya batal tuh haram makan, haram minum sampai tenggelam matahari. Hanya boleh makan, hanya boleh minum. Itu puasanya kan diterima Allah. Karena dalam hadis Nabi kan sembahyang itu penentu. Bila sembahyangnya beres, insyaallah amalan-amalan insyaallah ya bang lah, mudah-mudahan amalan yang lain diterima Tuhan. Udah aja lah nang puasanya tadi diterima Tuhan le, orangnya penyembayang ya le. Tapi kada puasa. Cuman kita kada kawajo bang meyakinkan mudah-mudahan aja gitu nah. Tapi lamun sembahyang kada puasa orangnya nyata bang puasanya itu kada diterima Tuhan. Soalnya sembahyang itu penentu. Bila sembahyangnya kada beres, nang lainnya itu kada terima Tuhan. Puasanya kada terima, hajinya kada terima, zakatnya kada terima.
kon biar bayar pidyah ibaratnya lah mau nggak sembahyang bisa diterima juga pidyahnya. Sembahyang tuh tiang-tiang agama ya Allah. Sembahyang tapi kada puasa. Tahu aja bayar pidyah aja lah. Cuman kan bayar pidyah tuh ada orang-orang tertentu juga bagi yang kada kawa sanggup puasa dikarenakan penyakit yang berterusan atau inyak tua bangka, tapi makanya kita sehat-sehat kini kada boleh bayar pidyah, harus dikodok. Harus dikodok puasa kita. Hah? Bayar aja lu puasa lagi, nyaman lagi. Ih, nyaman bener gitu orang berduit. Kada adil itu. Nah, jadi lamun kita sihat ini kita wajib mengkodok. Itu nah, nang ketinggalan tuh udah boleh diganti dengan bayar pidyah. Bayar pidyah tuh kayak orang tua bangkar kalau lagi puasa, kalau lagi mengkodok tuh nah. Itu bayar pidyah atau bisi penyakit nang berterusan. Kemudian macam yang keempat lagi lah, orang ini berbuka puasa ini paparak maghrib tuh nah hadang buka puasa ngengger. Alhamdulillah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik. Sakalinya alarm kawan aja lain nang alarm maghrib lain atau bunyi setoreng mereka sudah tak makan deh nih berarti batal puasanya tuh. Ujar kawan, kenapa ikan makan belum lagi maghrib, 3 menit lagi maghrib, mas sudah tak makan nih. Nah, jadi imbas sudah tetago tuh jangan lagi makan, jangan minum dulu sampai maghrib. Jangan, batas saudaranya. Tahu sakannya, nah boleh. Satu mata hijau madang, Yalah. Jadilah lamun belum yakin ya Allah kena aja dalam berbuka puasa. Amun sudah terlanjur makan ya Allah padahal belum lagi masuk waktu maghrib batal puasanya teh. Nah semenjak batal itu kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh meneruskan makan, kada boleh meneruskan minum sampai tenggal matahari. Satu mata hijau pang mahadang tah. Mohon batal puasanya itu kan wajib dikodok gini. Jangan ngalang-ngalang aja mama menaruhkan aja makan misalnya oh ya Allah kada boleh haram hukumnya. Itu. Kemudian ada lagi orang ini menyangka contoh misalnya kayak ini di ujung-ujung bulan Sya'ban tuh nah inya menyangka contoh misalnya hari ini contoh misalnya siang ada malam inya menyangka siang itu hari tanggal 30 Sya'ban. Jadi kan amun inya menyangka 30 Sya'ban kan inya ada puasa tuh. Berarti isuk inya puasa nih. Ternyata ada orang membawa kabar hari ini 1 Ramadan jar. 1 Ramadan hari ini. Semalam tanggal 29 Sya'ban terakhir. Nah, padahal inya tadi kan inya menyangka tadi tanggal 30 Sya'ban, ya lah. Jadi inya makan, minum sepuas-puasnya, isuk juga puasa jar. Sakanya ada kawan mahabari, kawan yang terpercaya juga. Kenapa kamu makan minum? Kenapa juga kalau aja hari tanggal 30 Sya'ban semalam terakhir Sya'ban hari ini 1 Ramadan nya. Nah, semenjak inya bahabar kayak itu, contohnya bahabar dapat kabar itu jam 4 sore. Nah, kada boleh lagi makan dah. Kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam. Jangan meneruskan makan haram. Berarti inya kan tahu tang tuh sehari tuh di qada tuh di 1 Ramadan tuh karena inya kada puasa, karena inya kada tahu bang lah, kada berdosa bang, inya kada tahu. Cuman wajib tadi inya pas sudah tahu itu tanggal 1 Ramadan nah itu inya menahan diri jangan makan jangan minum walaupun di waktu itu inya kada puasa.
Itu namanya hari syak, hari ragu-ragu, tanggal 30 Sya'ban kah? 1 Ramadan kah? Nah, itu tapi alhamdulillah kita wah ini nyaman aja, sudah info-info dari pemerintah kan sudah nyaman ya, isu tanggal 1 Ramadan ya sudah padahalnya kan, malam-malam sudah padahalnya. Nah itu ada beberapa orang apabila kada puasa atau batal puasanya semenjak itu kada boleh makan, kada boleh minum sampai tenggelam matahari. Kemudian kita teruskan, segala yang menghilangkan pahala puasa. Kalau di atas tadi yang membatalkan puasa, nang di atas tadi kan membatalkan puasa, bisa jadi pahalanya itu masih ada, puasanya aja nang batal, pahalanya masih ada, cuman tetap wajib inya mengqada puasa itu kina. Contoh kan kayak di atas tadi, inya batal puasanya, cuman inya dapat pahala puasa. Contoh misalnya bebinian kan, bebinian misalnya, inya puasa ya lah, puasa, sakanya keluar darah haid, batal kalau puasanya tuh, batal puasanya tuh, cuman kada mesti hilang pahalanya, bisa juga inya dicatat pahala, walaupun inya batal, dicatat pahala, ada pahalanya gitu nah. Dihargai Tuhan juga, cuman wajib diqada puasanya. Nah, ada pun yang di bawah ini, segala yang menghilangkan pahala puasanya, pahalanya hilang lalu, walaupun puasanya di segi fikih itu kada batal, dan pahalanya hilang, kada ada gunanya. Ini yang hilang pahalanya tuh, bujung uyuh, menahan lapar haus saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, berapa banyak orang yang puasa, kam min shaimin, ya Allah, tidak memperoleh pahala dari puasanya itu kecuali hanya mendapatkan lapar dan haus saja. Puasa kada makan, kada minum, bahaus, belapar, saya kan dapat pahala, rugi eleh. Nah, di antara yang menghilangkan pahala puasa adalah ghibah, yaitu menyebut kejelekan atau kejahatan saudaranya seiman seagama. Menggibah, menyembati kawan, saudara atau tetangga seiman seagama di siang hari bulan Ramadan waktu puasa, batal puasanya. Walaupun menyambatnya itu kada pakai muntong, tapi pakai jari, ngetik di WA kawan kita tuh ini ya. Nah, pakai tangan tuh gibah juga narnya. Makanya aja orang tuh lidah nih adalah apa tuh? Muntung nih ya, muntung lidah, muntung ini adalah lidah yang kada bertulang. Jari ini lidah yang bertulang. Artinya bisa juga dengan jari ini nyambati orang, mengomen apa-apa kah di sosial media atau di grup kah. Nah, itu bisa menghilangkan pahala puasa, hilang pahala puasanya. Walaupun puasanya tetap sah sedikit, cuman kayak kada puasa. Nah, oleh karena itu dijaga montong ya kalau baik baca Quran aja di siang hari bulan Ramadan. Nah, dan namimah, yaitu adu domba atau anjur atar berita yang tidak benar agar cekcok atau berkelahi dua belah pihak atau dua orang. Nah, ini adu domba nih, itu bisa menghilangkan pahala puasa juga. Dan kadzab, yaitu dusta atau berkata-kata yang tidak benar. Dusta itu bisa membatalkan puasa juga. Hati-hati ya Allah, jangan berdusta di siang hari. Kadang di siang hari bulan Ramadan salah lawasnya kita di hari-hari apa kada boleh berdusta kita.
dan memandang yang haram. Contohnya memandang aurat perempuan yang tidak halal. Amun memandang aurat bini kita ya kada apa-apa, halal aja bini kita kan. Masih memandang yang haram. Nah, itu bisa menghilangkan pahala puasa. Dan sumpah palsu. Sumpah misalnya demi Allah aja, demi Rasulullah, cuma palsu. Maksud palsu ini inya menggunakan sumpah itu supaya berdusta. Contohnya kayak di persidangan misalnya disuruh orang jadi saksi lalu disumpah dengan Al-Qur'an kah. Tapi inya ini membela kebatilan, membela yang dusta. Nah, itu batal, hilang pahala puasanya. Dan berkata-kata atau berbuat dengan perkataan atau perbuatan yang kotor, dalam kurung berkata jorok atau lanji, bepandir lanji dah, itu carubu bahasa kitanya. Nah, itu bisa menghilangkan pahala puasa jua. Kemudian segala makruh dalam puasa. Makruh ini kada batal pang puasanya, cuman mengurangi pahala puasa itu nah. Dan kita arti makruh tuh Tuhan tuh kada katuju itu nah. Bukan Tuhan tuh murka, Tuhan tuh kada katuju. Amun Tuhan murka itu kan haram. Ini makruh, Tuhan tuh kada suka, kada katuju itu nah. Nah, segala makruh dalam puasa. Yang pertama, banyak tidur aja, guring aja. Mulai bisukan sampai sore guring aja apabila sembahyangnya. Itu nah. Maka bila kada sembahyang kada terima Tuhan puasanya. Nah, tidur tuh ada aja pang ya Allah, cuman disesadangi juga ya Allah. Nah, tidur orang puasa tuh ibadah. Cuman jangan tidur terus gitu nah. Bila waktu sembahyang ya Allah, baca Quran ya Allah. Nah, banyak tidur. Nah, kemudian mandi menyelam itu makruh. Tapi kalau mandinya tuh menyelam, apalagi lain mandi yang disyariatkan kayak mandi biasanya, lalu termasuk misalnya banyak ke dalam telinga, nah itu batal lah. Jadi kita bila di siang hari bulan Ramadan lamun mandi juga mandi bokuboy ya. Nah, amunnya mandi menyelam itu makruh. Tapi kalau menyelamnya itu sampai masuk banyu ke dalam telinga, lubang telinga, batal lah puasa kita. Apalagi bakantut dalam banyu. Bakantut dalam banyu itu kan terbuka, lubang beri itu terbuka, masuk banyu. Nah, batal. Nah, jadi masalah mandi ini kita disunatkan mandinya itu malam setelah maghrib itu mandi. Nah, amun siang bolehlah mandi, asal jangan banyalam. Bokuboy aja. Cuman bokuboy itu hati-hati juga. Kalau mandi itu mandi yang bukan disyariatkan, kayak mandi biasa kan, bukan mandi wajib, bukan mandi sunat hari Jumat. Mandi bokuboy misalnya, walaupun kada basing aja masuk ke dalam lubang telinga banyu, batal puasa kita. Kalau mandi itu mandi biasa. Tapi kalau mandi wajib di siang hari bulan Ramadan, pajar mandi wajib di siang hari bulan Ramadan. Contohnya malam tadi jima lawan suami istri, sekalinya melandau guring, bangun jam 8 dua lagi bini, kan junubnya tuh. Puasanya sah puasanya. Tapi wajib mandi kan, hendak sembahyang mengkoda sembahyang subuh. Nah, itu kan mandi yang disyariatkan, mandi wajib itu mandi disyariatkan. Jadi waktu inya bokuboy itu nah, ya kalau bokuboy sakanya kada basing aja masuk ke dalam lubang telinga itu kada batal. Karena mandi yang disyariatkan. Atau mandi hari Jumat kan mandi disyariatkan juga tuh. Sebelum tulak ke masjid mandi kita, bokuboy kita kada sing hajat termasuk banyak ke dalam lubang telinga.
itu kada batal. Asal kada besing aja lah, mun besing aja batal. Buktinya masuk dung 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 dung. Dilecet dung dung dung. Nah, jadi kada batal mandi hari Jumat, mandi junub tak masuk ke dalam lubang telinga dung dung dung. Kayak itu aja, anuan kayak itu aja nah, insyaallah tak keluar. Jangan diambil banyu dimasukkan basilah, itu membatalkan puasa. Anak puasa nomor 2 basilah itu. Noyer. Supaya menguras kisahnya nih supaya. Nah, itu batal itu besing hajan itu nomor 2 itu. Batal puasa. Banyak mandi itu Sumat mandi, supaya sigar awak jar, itu makro. Supaya sigar aja, awak jar, supaya ada moyo jar. Makro, ada batal bang. Cuma mandinya tadi dijaga ya, jangan menyalam ya kalau jangan sampai termasuk dalam lubang telinga ya kalau. Nah, kemudian bersungu atau berbekam waktu puasa itu makruh juga, karena mengeluarkan darah moyo ke awak. Bersungu atau berbekam. Bersiwak atau bersikat gigi setelah tengah hari. Nah, ini kalau masalah bersikat gigi ini nyata bang lah. Maksudnya bersikat gigi nampai odol. Amunnya nang kayak beisukan aja ya kalau sebelum kelinci matahari kada apa-apa, belum makruh. Tapi mun sudah imbang hari itu makruh. Nang bersikat gigi pakai odol lah. Memang menghilangkan bau mulut ya, sedangkan bau mulut orang puasa ini kan lebih harum daripada minyak harum kasturi ya. Nah, adapun nang bersiwak nang kayu toh, bila kita hendak sembahyang salat bersiwak itu ada yang memakruhkan dan ada yang memadakan kada makruh. Kenapa? Jadi kada makruh, mun ulun bersiwak air aja minat sembahyang zuhur, sembahyang asar, mun pakai siwak. Kanan di siwak itu gigi aja tanpa menghilangkan bau mulut orang puasa. Jadi kada makruh, sebagian ulama mengatakan. Jadi kada apa-apa kita di siang hari bulan Ramadan yang sembahyang zuhur, sembahyang asar itu kada apa-apa bersiwak. Itu kada menghilangkan bau mulut, gigi aja kita siwakin ya. Nah, itu kan ada sebagian ulama mengatakan tetap disunahkan bersiwak. Kada makruh. Adapun yang bersikat gigi itu itu makruh bila imbah tengah hari. Nang bersikat gigi pakai odol tuh nah. Itu makruh. Kemudian menuluskan syahwat yang mubah atau yang boleh dari barang yang dicium. Menuluskan artinya tulus, nah syahwat itu keinginan yang dibolehkan dari barang yang dicium. Contohnya apa? Mencium harum-haruman. Makanya bila kita di siang hari bulan Ramadan tuh makruh minyak harum. Itu kan nang dicium daripada yang sedap-sedap, makruh berminyak harum. Kan? Minyak angin tuh lain loh, itu untuk berobat itu lain itu. Itu lain. Amunnya ada penyakit ya Allah atau apa asma kah serismaan kah, tapi lah mun kada ada apa-apa juga mencium itu bisa makruh juga. Atau misalnya mencium wadah bingka, nyamannya buka kulkas ini siang hari, nyamannya bau bingka ini aja apabila ini awasnya lagi ya, itu makruh tuh bersedap-sedap dengan hidung. Atau misalnya pian di halaman rumah ada bisa taman bunga mawar misalnya, nyamannya makruh bersedap-sedap dengan penciuman. Nah itu kita harus menjaga juga syahwat kita ditahan nih bang. Dari barang yang dicium atau dilihat. Nah, kan kita melihat bini kita boleh kalau ada haram lah. Bini kita pina seksi misalnya nih, nyaman benar melihat nih. Nah itu makruh. Malam aja kena. Kadang batal mah. Bini seorang juga dah. Tapi bila bini orang kan bisa hilang pahala. Haram bang bini orang. Tapi bini seorang dia misalnya, itu dibolehkan. Cuman itu bernikmat
berlezat-lezat dengan pandangan, itu makruh. Atau yang didengar misalnya kalau mendengarkan nang maulidan syair-syair guru sekompol kada apa-apa, tapi mendengar minta maaf lah lagu-lagu dangdut lagu-lagu nang keroncong, nah itu bila tujuannya, nah itu bisa makruh tuh. Mendengarkan maulid ya kalau syair muji Rasulullah kada apa-apa itu, lalu merasa nikmat misalnya dengan itu kada apa-apa. Nah. Kemudian makruh juga merasai rasa makanan tanpa ada perlu, seperti tiada sampai sesuatu ke kerongkongan, tetapi jika ada perlu maka tiada makruh. Jadi makruh kita sudah tahu gangan ini masin pas sudah lalu mencicipi sedikit, tapi di luakpang mbahnya kada ditahu, kalau ditahu batal kan. Nah itu makruh kalau kada perlu, tapi lamun perlu pasca sudah nih uyahnya nih atau gulanya nih saya sedikit kurang bang nah tambahin misalnya uyahnya atau gulanya, nah itu ada perlu tuh, apalagi untuk kemaslahatan orang banyak, orang saruan kan banyak beratus mun kada pas kasihan orang kemasinan ka atau kehambaran kayak gitu nah. Kada apa-apa ibu-ibu merasai itu kan menaguk kada batu kan bokomo-komo orang imahnya. Kalau kada perlu apa-apa sudah tahu nih pas rasanya itu makruh. Nah, makruh. Kemudian segala sunnah puasa. Sunnah ini degawi dapat pahala ya kalau. Nah, bersahur. Ya sunnah kita makan sahur. Sekalipun sebiji kurma, sekalipun seteguk air. Jangan kayak ini. Oh abahnya, bangun abahnya, bersahur abahnya. Ini nah, paparak dah imsak nah. Ngerusakin aku sudah makan nyumbah tarawih tadi banyak banget sudah ngerusakin. Nah jangan kayak itu. Bangun aja setomat. Tasaharu fa inna fis sahuri barakatan, ujar Nabi. Makan sahurlah kalian, maka dalam makan sahur tuh terkandung keberkahannya. Itu dapat pahala dulu, dapat pahala sunnah dulu. Walaupun sudah kenyang, bangun atau makan sahur walaupun seteguk air, sebiji kurma atau sesuap nasi supaya kita dapat pahala bersahur sekalipun cuma minum seteguk air atau sebiji kurma. Dan waktu sahur itu dimulai dari tengah malam. Jadi bila tengah malam tuh ya anggaplah jam 12 lewat, itu bila waktu bersahur itu sudah sudah dikatakan bersahur, misalnya jam 1 misalnya bersahur sudah dikatakan bersahur, sudah masuk waktunya. Wah hendak bersahur song-song, cuman sunatnya ditakhirkan. Nah, dimulai dari tengah malam. Namun yang afdal itu yang banyak pahalanya, makan sahur itu dilambatkan, yaitu paparak waktu imsak, gitu nah, paparak waktu imsak. Nah, di situ makan sahur. Nah, kita makan sahur anggaplah 5 menit lagi imsak. Nah, di situ kita makan sahur atau berhenti makan sahur gitu nah. Antara kita berhenti dan imsak tuh ya 5 menit kah gitu nah. Nah, kita supaya kita puasanya tuh kuat ya, kalau aman tatalo jongsong banar kena timbul lapar banar kena. Nah, paparak waktu imsak, di situ makan sahur. Dan sedikit sebelum tiba waktu imsak maka selesai makan sahur. Nah, jadi paparak waktu imsak situ ampih kita makan sahur, itu berhenti makan sahur. Nah, sunat kita. Nah, ini nyaman aja sudah ya Allah, radio itu sudah masing-masing pada akan kurang anunya menitnya berapa lagi ya kalau. Nah, kemudian menyegerakan berbuka puasa. Ini tak malakan terus ini. Menyegerakan berbuka puasa nih ya Allah. Siap terus gitu deh. Jika yakin malah akan tenggelam matahari. Tapi lamun kada yakin nih jangan musiah satu ring mek ya Allah. Jangan itu.
Mun kada yakin santai dulu, jangan dulu. Yakin akan. Sudah yakin tenggelam matahari, yakin masuk waktu maghrib, yuk langsung kita buka puasa, jangan ditunda-tunda. Bahkan kita sembahyang pun buka puasa lah, hanya sembahyang maghrib ya kalau menyegerakan berbuka puasa jika yakin akan tenggelam matahari. Kemudian sunat lagi berbuka dengan makan kurma dengan ganjil 1 atau 3 atau 5, atau mungkin tidak kurma air putih. Nah, mungkin ada bisik kurma minyak putih pamulaan yang dimakan atau diminum nih. Atau misalnya, atau bisa juga makanan yang manis-manis yang tidak disentuh oleh api seperti pisang, semangka ya kalau, atau mado ya Allah, tuh manis-manis yang tidak disentuh oleh nang alami, seperti buah-buahan ya kalau buah-buahan yang manis lah, atau mado manis ya ta, atau makanan yang manis mengkededa makanan yang manis yang tidak disentuh oleh api. Nah ini ya, nah, atau makanan yang manis yang tersentuh oleh api, pada bingka ya kalau tersentuh oleh api itu masaknya, atau pada ais ya kalau wadai pais India kah, lapis India sampai dia aja biar lah, sampai isok ada tontong. Nah ada jual naranya le wadai lumpur surga. Naranya kalau biar warnanya hijau halus sih itu, lama orang kada begigikin apa nyaman makan itu lumpur surga aja lah. Itu kan yang dimasak oleh api. Nah, soalnya yang manis-manis ya. Nah. Kemudian sunnah juga membaca doa, tapi ini membaca ini setelah berbuka puasa. Adapun sebelum berbuka puasa, yang kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Makan kita kurma sebiji, minum seteguk air. Hanya kita membaca doa ini. Nah, apa aja doanya? Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu dhahabal zama'u wa batalatil uruqu wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala. Itu doanya. Makanya di Al-Karamah tuh membaca doa ini. Nah, artinya tuh kadang bang situ artinya leh. Allahumma ya Allah laka, karena engkau sumtu ulun berpuasa, sudah puasa. Sumtu kan fi'il madi menunjukkan zaman yang telah lalu, itu sudah ulun puasa, itu karena pian, ikhlas karena pian. Wabika amantu, dan dengan engkau amantu aku beriman kita kepada Allah. Wa ala rizkika aftartu, dan atas rizki engkau telah atau sudah berbuka aku tadi, sudah berbuka makan kurma minum air, sudah artinya sudah berbuka, artinya berbuka dulu, hanya baca doa ini. Nah, zahabaz zama'u, hilang sudah haus nih, hilang sudah haus, sudah minum bang. Nah, wabtalatil uruqu, asal makna tuh basah bang, sudah urat. Kan orang puasa tuh asal lama, asal kering urat ya lah. Tapi sudah diminumi, dimakani lalu asa basah ya, urat nih bilang asa anu nih, asa sigar gitu nah, awak. Nah itu basah urat tuh masih sigar, sudah awak. Nah, wasabatal ajru, dan tetap pahala, artinya dapat pahala. Kalau dapat pahala nih, insyaallah. Tapi jika diizini oleh Allah Ta'ala juga dah. Tapi lamun kada diizini Allah Ta'ala kan dapat pahala juga, gara-gara apa? Nyembeti orang tuh deh. Katan puasa nyembeti orang, jibah orang. Nah, kada dikehendaki Tuhan dapat pahala. Nah, mbah tuh ayah menerasakan makan ulang sepiring, 2 piring ya kala. Jangan nang ngibah tuntung 2 piring, hanya baca doa ini kelawasan. Benar kada ingat kena. Nah, jadi
seteguk air sebiji kurma hanya baca doa ini. Sedikit lagi lah. Memberi sunat juga kita memberi makanan bagi orang yang berbuka puasa. Nah terutama nang awal nangnya makan tuh nah kita bari. Nah maksudnya kita tuh membukakan nang inya nang awal makan inya awal buka puasa tuh nah. Mun sudah tuntung inya makan imba maghrib peparang isanya menjulungi nah tuh tak kurang mang malanya itu bukan membukakan. Memberi makanan bagi orang yang berbuka puasa. Mandi sunat juga mandi junub sebelum terbit fajar. Nih seandainya kita malam tuh junub mungkin berkumpul suami istri malam bulan Ramadan nih tarawih kami misalnya kumpul suami istri. Nah sunat kita mandi itu sebelum terbit fajar. Kenapa jadi sebelum terbit fajar kita mandi? Supaya kita mandi itu bebas, sambil minum nggak mandi itu, ambil masukkan belum tinggal, ambil bau kunyung gitu. Kadang-kadang bisa membatalkan puasa, ya belum lagi terbit fajar. Nah itu, tapi lamun sudah terbit fajar, sudah masuk waktu subuh, mandi wajib tuh berhati-hati ya kalau berhati-hati ya, jangan sampai sambil minum jangan. Nah, cuman tadi bila bau boy tadi tak masuk kan biasanya aja kadang batalkan bang. Cuman kadang bebas juga. Nang bebas tuh mandi wajib tuh kita belum lagi puasa. Nah tengah malam misalnya. Nah nang bagus lagi tuh kayak ini biarlah nang bagus lagi tuh. Misalnya malam ini nih misalnya berkumpul suami istri junub lah kita. Nah malam itu juga mandi nang bagusnya. Mun kada kadinginan. Nah kada bapak jawab lah misalnya dingin jar tambahi banyu bajarang banyu panas kada bapak. Itu kada merubah air tetap juga air tuh suci mensucikan. Oh misalnya dingin malam tambahi jarang dulu banyu secucirat nah buat teh kena ada itu lalu pindah hangat enggak apa-apa tuh aja saja mandi wajib. Nah jadi kita nang sunatnya itu bila kita junub malam itu tuntung malam itu juga kita mandi supaya kita guring tuh hal keadaan kada junub. Soalnya bila kita tuh ada nang junub di rumah tuh malaikat rahmat kada masuk ya. Kita makan, minum, haraka dan junub itu mewaris fakir. Jadi lamun kulir juga mandi, atau misalnya PDAM-nya mati kan malam, yalah PDAM mati malam di sini, mau di Banjar itu 24 jam, jalan terus PDAM. Malam PDAM mati deh mandi, ada ebang banyu sedikitannya, paling gasan bebasuh. Nah banyu yang sedikit itu dibasuh hai ke melawan kita nih. Imbah itu kita wudu. Imbah kita wudu tuh guring kita kada makruh lagi. Makan kita, minum kita kada makruh lagi walaupun kita masih junub. Jadi supaya menghilangkan makruhnya tuh dan kita belum mandi nih. Basuh ke melawan kita, suruh bini kita juga wudu, kita wudu kayak kita sembahyang bang, anak kayak kita wudu anak sembahyang tuh. Tapi kita ini masih junub lah. Cuma hilangkan makruh aja tuh. Wudu kita anak itu makan enggak minum enggak waktu itu. Guring enggak kada makruh kena hendak sembahyang subuh hanyar. Hendak sembahyang subuh hanyar mandi kita. Tapi kalau bulan Ramadan itu sunatnya sebelum terbit fajar itu mandi junubnya supaya bebas dan bau-bau dan sebagainya. Mungkin itu saja yang dapat kita baca pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita seberataan dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat sehingga kita bertemu dengan bulan suci Ramadan berikutnya dan awak puasa dan beribadah di bulan suci Ramadan. Dan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina